körmedim. Ana-babanıñ adını etseñiz er vaqıt Abdulla. Körbek köyde Qaragül Qadırnıñ oğlu Abdulla. Neçinci yılı doğdı? Nu, babañız aqqında. Babam meni Qaragül Qadır, bir usta adam edi. Pek usta adam edi, köyge peçkalar yapıp, er kesniñ ateşini tutıp, evlerini qızdırğan adam edi. Nasıran oca kibi bir adam, pek şaqacı adam edi babam. Qara aşır yoq edi o zaman? Qara aşır. Qara aşır vardı, bu da bizim emcelerimiz o torunları. O partizan? Da, da. Men özüm 13 yaşında yeni partizan, 13 yaşında podpolnıy rabota rabotал, qara partizanskiy движение. Dağdan 18 mayısta уже yiberdiler bizni. Qaytıp keldim endi, o veteran turda qaldılar. A böyle körmegen olsam men olacaq dep baqşatırım. Şimdi aytacaqsıñ endi. Kimse adat etmez. Bu Körbek aqqında ne bilesiz? Neçün öyle adı qoydılar? Körbek adı, bunıñ adı baş, Körbekniñ adı Körbektir. Körbek olğanı baqşatırım, onı qoydı. Köy rayonından keldi bir dane zengin adam, kör. Alıp işte bizge şu vodohranilişçe olğan yer, mına o dermenlerni ögün kestiler, suvun kestiler. Anda dermenler bar, anda köşme degen yer bar. Arabalarnen aydap barğan soñ bir yerde mına o yerde çoqraq bar, efendim, betiñi yuv deyler. Soñ barıp betini avuz, bismillah dep, bu çoqraqqa betini yuvğan vaqıtına közleri açılay, baqay arabalarnı körey. Dağlarnı kördik. Ay, bu köyniñ adı ne? Bu adı, bu köyniñ adı olsun dey, Körbek dey. Noğay adamçı Körbekniñ adını Körbek qoyıptı. Onıñ içün bizim Cürüp, rametli Eskender Ümetovnen, rametli Aşır Osmanov, bir vaqıt işlegen, men rametli bu A, aldım yoq. Bu avı alıp balıq Bu.